Who owns the crown? Anga muteka? A Watye kany ka wot anyim kit awaci kede pa bor tye i kin cities ma tye very busy i nino matin. Anongo omegina kany guwacci gimito nywako tam. Omera tye ningo? Tye maber jal. Apwoyi. Ber. Nyingi nga? Jal me Ramazan. Ramazan iya kukani? Kiryandongo. Kiryandongo. In kene tye nini? Atye maber. Nyi? Komagum. Komagum. Now ingeyo ingeyo ngat ma AQA? Ma e patrol of Eddie Wizzy ingeyo gi? Eddie Wizzy angeyo. So uh, Eddie, Eddie Wizzy ingeyo Eddie, Eddie Wizzy uh, ngo ma timo kono ka ingeyo Eddie Wizzy? Tye awer. Tye lawer wa. Wer mene pa Eddie Wizzy mi ingeyo? Eh. Eh, in ca buro ki. Yes, yes, watye ka wot anyim, ada tye ka mino tamgi ma lubbe ki who owns the ground. Uh, kun nino matin watyeko i pa bor. Watye ka wot anyim, watye i pa bor i nino matin i yub madit me Who Owns the Crown. Pyem tye ka wot anyim me neno anga ma oteka i kin luwer aryo man i kin Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy. Wangeyo atir ni telle obedo i kingi matek adada. Ento tye dul ma gilwongo ni Kacel Events oyubo yub pigi aryo wek dong giminigi wi abam acel. Kit dong ngat man waci iloya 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 ni guweng gucung i wi abam. Ladit tye nini? Atye maber. Apwoyo. Apwoyo matek. Nyinga? Nyinga Kilama. Kilama? Ya. Yes, Kilama. Uh, I kin jo aryo man anga ma ingeyo tutwal? Pato. Ingeyo Pato? Mm. Wer pa Pato mene ma ingeyo? Ok, wawek we obedi. Now, Pato Lover Boy gin ki Eddie, uh, Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy ka gucito wi abam, itamo ni anga ma romo lono lawote i kit me wer? Ah, aneno Eddie Wizzy en obiloyo. Ineno Eddie Wizzy obiloyo? Eh. Ok, pingo? Pien wer-ne moni kenyo muwero lacen-ni dok en imit pul. Wer ma lacen-ni? Eh. Ok. Yo me menyi. Wer ma lacen-ni pa Eddie Wizzy. Yes, omera tye nini? Atye maber. Nyi? Banken. Banken. Atye ki Banken, watye i pa bor kany. Banken, amiti iwacca tammi kong ma lubbe ki luwer aryo eni ka gucito wi abam. Itamo ni anga ma romo luro lawote? Ah, Eddie Wizzy dit. Eddie Wizzy dit. Eh. Pingo iwaco Eddie Wizzy dit? Ah, muziki pa Eddie Wizzy weng tye meaningful. Tye meaningful. Eh. Alright, apwoyo matek. Ah, giwaci muziki pa Eddie Wizzy tye meaningful. Omera tye nini? Atye maber o. In itye kany wa? Atye kanyo. Eni nongo ngeyo lok ka music maber adada. Now, amiti iwaca kin Eddie Wizzy gin ki Pato Lover Boy John ka gucito wi abam. Itamo ni anga ma romo ah, lono lawote i kit me gono ziki? Anongo calo Eddie gine Pato Lover Boy loo. Inongo calo Pato Lover Boy ogoyo oko. Eyo. Pingo itamo ni Pato Lover Boy? Wer pa nyeri goya marac twatwale. Anongo kwo bedo lim ca cukari. Lim alima. In dong inongo donyo we. An tye kuro in aye an tye mini beat. Yo yo yo. Anongo. Apwoyo matek. Yes, watye i Corom Video Hall ah, ka ma inongo iye cinema mogo mabeco ka imito neno cinema. Bin atika ladit tye nini? Yeah, to Nyi? Nelson. Nelson. Eh. Yes Nelson, i kora kany atye ki luwer aryo Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy. Itamo ni joni ka gucito i wi abam i kit me wer, anga ma romo lono lawote? Pato tye legend. La. Pato tye legend. Eh. Pingo iwaco kamano? Ya wer wa con. Yeah. Eddie. So ma ka itamo ni joni ka guo i wi abam Pato loyo oko? Pato loyo. Apwoyo matek pi tammi Nelson. Apwoyo. Yes, watye ka wot anyim, watye ka nongo tam pa lwak ma lubbe ki Who Owns the Crown. This time watye i pa bor uh, ka ma wabipenyo tam pa dano mapapat uh, kun yub man wi po ni obibedo i nindwe abiro me dwe me abongwen mwaka 2024 i Acholi Inn ka ma donyo tye ciling 20,000 keken, VIP 50,000, meja tye ciling 500,000 ki milion acel. Yes, watye ka wot anyim i nino matin, watye i pa bor kit awaci kede ka ma watye ka nongo tam pa dano mapapat ma yubbe ki pyem ma tye ka wot anyim i kin Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy. I cawa-ni atye i stage kany, ah, wek acak kany ka moro omera. Omera tye nini? Atye maber boss. Nyi? Lwonga ni Bob. Bob. Stage gilwongo ni ngo? Stage eni stage 5. Stage 5. Stage number abic. Yes. Yes, now, uh, stage ka eni amiti ka penyo omera, ingeyo luwer eni ni? Angeyo gi maber adada. Itamo ni ka oo i kit me gono wer, anga ma romo lono lawote? Ah, kit me Pato gin ki Eddie Wizzy, yes. Ah, Pato go, go Eddie Wizzy o. Pato go Eddie Wizzy eko. Yes. Pingo? Ah, pien en anongo maro wer, wer pole pwony keken ki dong lawer madit bene en tye ki. Okay. Yes. Apwoyo matek. Eh. Ah, yen ka mak ci? Ah, mako watye. Ya, ya, wa- wa- watye kacel kite waco kede atye i stage 5. Stage 5? Stage 5. Stage 5. Stage 5 kany gin amito awaci ni dano camo ki luwotgi. Lok moni ma inongo ni ngat moni camo ka eni peke. So, Tye maber. Dano dok odong cingo kany do. Eh? Omera itye nini? Atye. In itye won kom ce? Ai, an atye won kom ada. Nyi? Felix Ocaka. Felix Ocaka. Ya. Jon dok gitye waco nying mo ni dok do. Eh, Onide Jon nying. Nen cal nying ma di ywek kede en atye ki Onide. En okwero waco nying ca ni oko. Now, i kin joni ka gucito i wi abam, itam ni anga ma romo tingo kwot kin pato gin ki Eddie Wizzy? Ladit pato gwagwa mo ma pe wacce, pato tingo. Okay. Eh. Afoyo matek won kom ladit Onide. Yeah. Onide John. Yes. Afoyo matek, afoyo matek. Yes, watye ka wot anyim pud ki penyo tam pa lwak ma lubbe ki yo ma tye ka wot anyim i kin Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy. Yes. Eh. Oh, ngat okene tye kany? Oh, ngat okene. Omera tye nini? Adi maber, ini senior. Afoyo matek, yo na wek amaki bila ni. Anyi? Eni senior Blake, won kom me roro. Sin eh? Dano wegi komi dwong kany. Eh, won kom me roro. Na itamo ni kin Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy ka guoyo wi abam anga ma romo tingo kwot man? Ini awobe ni ka nye kom lok adok. Yes. Ka wan jo ma waniang i wer kit waniang kede ni. Lyrically nye ni loyo eh. Lyrically Pato loyo. Eh. Senior Blake, em, won kom me roro. Won kom me roro. Ka ce imito roro, nyo imite ngat mo kukonyi ki roro, rwatte ki ladit eni-ni. Mege ni kwana akwana, apwoyo matek. Yes, anyiya DJ Silver watye ka wot anyim pwod ki penyo tam pa lwak ma lubbe ki yub pa Pato Lover Boy gin ki Eddie Wizzy ma tye ka wot anyim. Pyem tye obibedo i Acholi Inn i nindwa abiru me dwe me abungwen mwaka 2024. Watye ka wot anyim a ka ma watye i pa bor kit awaci kwede cuk. Mege apwoyo ryeni. Apwoyo. Kany gilwongo ni ngo? Pa bor. Pa bor cuk eni gilwongo ni ngo? Pa bor. Main market pa bor eh? Yes. Now watye ki luwer eni aryo ni Pat Love Boy gin ki Eddie Wizzy. Jon tye ki pyem wer mu bibedo anyim. Itamo ni a ka gucito i wi abam anga ma romo lono lawote i kit me wer? Pat Love Boy aye. Itamo cal Pat Love Boy? Eh. Itye ki werne mo ma ingeyo? Pe angeyo. Pe ingeyo. Ento ingeyo en mere? Angeyo. Apwoyo matek pi tammi. Ee, apwoyo. Yes, watye ka cito anyim, wabicito anyim ki nongo tam pa lwak ma lubbe ki yub ma tye ka wot anyim i kin Pat Lover Boy gin ki Eddie Wizzy kun pyem tye magwar. Ye ka mot kong Brose. Brose tye ningo? Tye maber. Kono in? Apwoyo matek. Apwoyo bene. Nyi? Opiru Bosco. Opiru Bosco. Atye ki Opiru Bosco kun watye i pa Boma Main Market. Now, pyem tye ma obibedo anyim i kin luwer aryo-ni, Pat Lover Boy gin ki Eddie Wizzy. Ingeyogi? Angeyogi. Now, anga ma itamo iromo luro lawote ka obino i kit me wer i kin jo aryo man? Nen calo Pato Love Boy loyo. Inen calo Pato Love Boy loyo ko. Pingo ni? Pien Pato Love Boy tye ki experience ma romo wer mar maber adada loko i wice pien Pato Love Boy obedo dano me namba acel me history me wer kit ma an atamo kwede. Okay. Eddie Wizio. Ee, Pato Love Boy tye ka ineno mot kit owaco kwede history namba acel i kit me wer. Ngo ma timo ngo maber ma itimo kany? An atye lakur dog cuk. Oh, tye lakur dog cuk. Yeah. Ka ngat mo bino kong Market due. Culo market due. Yeah. Okay. Ticce tye ka wot nining me market due ki ineno mo? Ticce tye maber. Tye maber wa? Yeah. Dano tye ka culo cul. Dano tye ka cul. Pe giweyo mucoro. Pe gitye ka weyone. Ber tutwal apwoyo matek lwak me pa bor of course apwoyo matek me culo mucoro ma megu oweko yo weng myero gilyeko obed dok olam. Who owns the crown? Anga muteka?